Kardau viewers, nang tum kadu ga wis me chiri ta hai pola pen ke arjulong ta hai pola pen ke theglong ta hai po normal long tum kar beng long hur ki chu dala alam ba bang kupilum ba pulu tang dei tum kar beng long pini ani la posong si eche the bang seng andu pini ni li ku bi phan se pu pulu tang ta prang sin tu bang sap lim sila kon tha mo bang pe sa pi sala non an sia mun pi non an senang mun pi ha pen ni pen ke aso to kok nang tun po phut ke che pon thek the me kai du ji ga ning je ta pen bang po ji bang tu po ban ta long li set Jangan mahal lah, sebelah solat ni kan sambil jalan kan. men no por ili tum theglong lo je hala rosmi hala ki thilo da pot bang ke ili tum alama bang la phiong theong ason na sne pini la puson alam chakeli tum kar beng lo do bi khanja pini nang tum bang so video clip ta me aku lang on tha đối với là mình chính là bây giờ lại phải chụp bằng thịt Usted lo que me pega, casi sin sin hora pelo. Pues sana ni que han de tiene. Ya me la napi la na tinta. aku नहीं nanti deh La so que no me lo hará ya. bisa nak pakai dengan kilo ni kahai dengan satu la so clip shot kali pi aku la bang so clip na tum la kon tha Jerikendeng Forest Beat Office ke parlo ke ong dunga dim theng pi ke rot chimit me pin Kironi Southern Range ke parlo Jerikendeng Hawar arni wang pen rop theng pi ke rot hangjo hanghai anar lo bupe ajo bupe kayamat theng pi ke rot ington te pina sonsi pini ni phai thok siar ni sitame analo erdang Jerikendeng adung het inghin lang sorong ar lo amat forest of han lang plot pen theng pi ke rot chimit me pin pinpur dame Kedam Tangarni, KSA Jerikendeng Branch Lapen KSA Hamben Regional Committee at Tumpen, Chelang Pepensi, Heng Pikerot Kepang Tondia Panpura, Jerikendeng Beat Officer Bidya Singh Ronghang Arideng, Impur Alu, Pajir Damno, Bon Sitame Kini Arni Anta, Sai Kedeng Ponang Tek, Ponong Lena. la shot kali aku la talang kon tha la shot kali aku la talang kon tha Hello na tingi no ni ko ni kang hona tilo oh version terang ni nang long ijo 5,000 per long ji di han ki 5,000 ri ong e chinalo bo 2 lakh 3 lakh bang nang pinoi la lo ten ijo dali lo la ke chinalo pini la pusang sili tum long plek jump condition sampai na kya situations ke bang pen itu kar biang long no do pi khanja pini hala ayalam ne chathanam lo purutang te ili tum manghu me la pen gili tum ke matha sra me bidi jut ko kan people ma purutang te ili tum kar biang long no na por kisung por sil tum do la pen gel bang so kisung pen tum chepa jok ji purutai ko puson sil tum chepa jok onji pini ili tum lang nam lo purutang te pamo pen ili na baklang kona clips la bang so clips pen Ya me la napi la na tinta. aku नहीं nanti deh La so que no me lo hará ya. bisa nak pakai dengan kilo ni kahai dengan satu pini sarmar sa pimar ka chokat pon ra pen ili tum ku puson si pajok nang ji pulotang daily chathan namme pini ili tum long karbi student association do la pen ke organizations do la pen ke ili tum karbi ngong le lang nam lo pulotang te pini song kyap so se karbi a song la pusan si ili tum thaglong karbi ngong sme pini ili tum kupilo thaglong lo pulotang de la puson conditions la pen ke la puson situations ili tum karbi ngong do pikhanja pini li kupi phansi pudam lo ma pulotang de pini ili tum lapang solam pe tum khangun je sarmar sa pimar jingki matela poson si sarmar sa pimar ka chokar rap halak so conditions la pen hala so situation tame ili tum handle ko people ili tum handle un energy atheke pini ili tum krasong tum du people ma pulotan de karbi ro sar amai hala so song tum du pini hala tum song tum de mate la poson si krasong pen ili tum patir pi ponra pini la poson si aron so da inside pulotan de sarmar sa pimar tame la puson chiplang nang ne ji sanme pini ili tum ako theklam tulong lo la bang soklim tum la kon tha Hello na tingi no ni ko ni kang hona tilo oh version terang ni nang long ijo 5,000 per long ji di han ki 5,000 ri ong e chinalo bo 2 lakh 3 lakh bang nang pinoi la lo ten ijo dali lo la ke chinalo la so clips pen ili tum theklong ke la helo je pin nang an hari so jang tum la posan si me juno no la pen ke lam juno la pen ke lam kang li la pen ke ili tum social media long le lang lo purutang te ili tum earphone kai ke tame use nang jiran se ili tum matha ta people ma purutang te ili tum
video kelang punon la pen ke pini ilitum release kelang hut punon ilitum asi piju hai ko pipon ma pulotang te hey tiri ni phone long ko pini lam juno nang le rokna ko pini nakhang serna ko pini aki juno ko mane phaning ton serna hala so ke matha ke nang ilitum la pen ke ilitum ka do ba bilong sermedu serame la bang so along pen ilitum ka handle un ji pulotang te la ke KSA mate karbi yang long associations la pen ke organizations tu la tum handle un ko pipon ma pulotang te la hai lam phang la pen ke la hai lam plan ke alang tum handle un ko pipon long ma pulotang te karbi student association la pen karbi ang long organizations tum si la tum ke handle un ko pipon ma pulotang te la tum si ham phang long ko pisi a khotuna ke bang jima la pen ko pisi mo pipon henodak jima mo next a generation pan ilitum pen mo next a generation na pan ko pisi henodak jima hala hai alam ta me alang tum ke ma khauna ja kong tulo snoy pini nili la dak pani sibara por pen je ke tum bangla poson nilo je nili debatable me son nili ning je nili lam khama du nang ko son nili ning je same pini nili ke ning je kan tum bangla poson nilo je ilitum karbieng long pini ani ke che bang seng am se ilitum du ilitum lang namlo pulutang de menangan akorte la pen ke menangan la poson si top leaders la pen ke top la poson si poko atung ke chikrang bangla poson nilo je thingpian da pilap lo ilitum lang namlo pulutang de bang sopim si tum thek ponong je Jerikendeng Forest Beat Office ke parlo ke ong dunga dim hengpi ke rot chimit mepin Keroni Southern Range ke parlo Jerikendeng Hawar arni wang pen rop hengpi ke rot hangjo hanghai anar lo bupe ajo bupe kayamat hengpi ke rot ingtonte pinasonsi pini ni phai thok siar ni sitame analo erdang Jerikendeng adung het inghin lang sorong ar lo amat forest aphan lang plot pen hengpi ke rot chimit mepin pinpur dame Kedam tangarni KSA Jerikendeng branch la pen KSA Hamren Regional Committee atum pen chelang pet pensi hengpi kerot kepang tonjia phanpura Jerikendeng beat officer Bidya Singh Ronghang Arideng inpur alu pajir damlo bon sitame kini arni anta sai kedeng ponang thek ponong lela thingpi ki pipen ilitum oxygen ka che pabir la tai si number 1 lo ilitum apana ka do ke big go people ma pulotang te la hai a situations ke ilitum me hang ba che handle people ma pulotang te ilitum kar benglong athing piong si bilap lo pabir lab lo pulotang te ilitum ke carbon dioxide halabang so carbon dioxide ke ilitum ke thingpi long pen si che the ke en apen halabang so thingpi long pen ilitum che the en si ilitum che the ta ko thingpi tum sinang ng la phan ke CO2 mate carbon dioxide pusi pulu labang so carbon dioxide ke la ke ilitum thingpi pen si kilong pen ke ilitum long pen si ako thingpi tum oxygen nang en lo labang so che the ka che lar la pen ke labang so atumon ka che lar phan si carbon dioxide pulu la pen ke no por puson si ilitum carbon long lo puson si thingpi ke jor pen ke thingpi ki pi tum do pe hala tuma responsible ke kumara pulutan del ke forester tum la pen ke ranger tum la pen ke forest department atum si responsible hala hai nang tum chima thara la pen ke hala hai alam nang tum matha pamera nang tum claim pon thapo si pini dili nang tum apan chuni ripolo la si ajara son la pen ke ajara kam hanam ta ilitum asong japo la pen ke ilitum asong japi la pen ilitum apana ke handle ji tum dulu serme pinya por ha tum handle un eder pen joksi pini karbeng nongo la puson cheplang nang ko serme pini lili isibera por ki pugang tung bang ke la pen clearly concept ki pugang tung bang la puson lili je ilitum karbeng long jongsi la sola condition la pen ke la sola situation jongsi do bom lang ulotan de pini lili pudak lo ilitum karbeng long chingthur thek piklang la pen la pusona karbiang long la pen ke pusona ratung jongsi ke matha la pusona ke matha yang si do bom lang ulotan de pini ya ko nili putudak lo kitia ani serame ilitum asu next generation antame ilitum chingthur ne daji la si pini nili isi ber polo kaning je kang to mangla puson hele je risumar ko janga chingki pandame ilitum gas ilitum khangno sikme je 18 years under 18 years and anke paching kilong ne dadangji la pena ko sip apor nili aku kaning je kang tung mangla puson hele je sarmar sa primar tu KCN kacido bangke krasong tum si pangton ponang jila pen kira puson si hong pen ke bang ili to makhai pen abat akhai to mati ili to makhai pen akapre akhai to ili to mapana ka chinek pon atu maphan ke political leaders atum si alang to masi are responsible jong si ili tum pen ake the ka tum la pen ili to maphan na ke re tum jong si la puson ang handle kon pe pulutang te
ili tu makarbi ching thuru ne piglang sabe pini ili tu makarbi tum top leaders tum yongsi la pen ke hala ke handle lang ji tum yongsi la puson handle budo tante ili tu makarbi long aprang pigji la si pini ni la tu mapanchu ni bangal puson je nang tum krasong tum la pen ke nang tum organization sa tum la pen ke nang tum KSA tum la pen ke nang tum forester tum la pen ke nang tum politician sa tum la solam matha pamitha la pen ke matha pe mera nang tum sai ke meklem pontha la si pini ni li ning che thelo nang tum kewang jilang pen ke puson paklem ke lo pen ke puson ili tum kar beng lo waham phangalong wan velo la pen ke puson situation la pen ke puson a conditions pawidat pupusi dilining the pen pini lilam the reponi check lo ka do ka we pas te miklang cha paning pen por do me thang me kurang thu kardom